Long live, long live. Sakri chakri bubagra logi phainairok khabai khorang lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP chakri thansa logi phainairok khabai khorang. Tini o sarik jorao chini borom gwnang Sukrai Debbarma, ex IPFT leader, bini netritwe tei bini logi tei masa mangnwi leaders tongo IPFT ni, bongni netritwe tini o Twisa Bazar amchaio omo both Gamswkrwbai ADC village tei Bhagwan Chaudhary ADC village khobjago. Oroni 14 families ni 68 voters tini Tipra Mothani bana rom phaikha. Bubagrano borok bwskang salo bubagrani o thansa chobao logi rwna hwnwi tei o Greater Tipraland ni je chobao bubagrano tei Tiprasa dophano kwplai khaina hwnwi borok tini Tipra Motha joining khaiphikha. Tini o pandao haino hai chini Simna Tomakari ni MDC, chini sir Robindra Debbarma, Simna ni ex MLA chini sir Biswaketu Debbarma, haikheno chini o block ni tai TWF Central ni joto o amchaini sengkrak sengkrakjwk rok YTF, TWF tei Tipra Mothani phai manjak phaikha. Bwskang salogo teibo IPFT ni phainani hinwi to tong kok rok. Tabuk bongni team to kaisa phaigrakha. Bwskang salo je agi ex divisional president tei kwbangma secretary tei kaisa main leader bongni tongo o amchaini Mohanpur assembly ni, borokni teibo songkha kwbangma khai prai 1500 2000 family bwskangni je o chwng kaisa program fix khainai bwskangni maso, aphuru Lefunga o chwng bazar sobani bisingtwi teibo kotorma joining program khainai. O, ang to tini 27 tarik, Bisropotibar. Eko oro Tipra Mothani eko join program kaisa tongo. Eko chwng tini oro agi IPFT o tongmani, tabuk Motha o habwi tini joining khaikha. Eko oro manjak phaikha je chini eko neta rok. Khe bongni gana o no chwng joining khaikha. Hingkhe tini chwng tabuk chini Maharaja bono prothom no ang khulumo. Hingkhe Maharaja ni je samung no nugwi or je Maharaja tabuk bortoman khai tongmani abono bwkha bai hamjakmani koreno chwng tini o dol bai salaiwi o podokhe nalaio. O Motha o chwng jug rwo.